Pnawn da, croeso i Sesiwn Ffitrwydd arall. Pawb yn teimlo'n iach ac yn heini gobeithio. Ni syth i fewn i'r sesiwn, da ni am ddechrau, jyst yn gwneud rhyw gylchoedd efo'r breichiau. Un fraich ar y tro. Dwi'n dechrau ar yr ochr dde yma. A wedyn newid cyfeiriad am ymlaen. Da iawn chi. Jyst cymryd yn amser, ymestyn fyny mor uchel ydych chi'n medru, ysgwyd popeth allan, a wedyn o'n i newid i'r fraich chwith. Dipyn o glician yn yr ysgwydd yma, a wedyn newid cyfeiriad am y tro le. Un bach eto. A dyna ni, ysgwyd yr ysgwydd allan unwaith eto. Da ni am eistedd chydig bach ymlaen ar y gadar neu'r soffa, lle bynnag da chi'n gyffyrddus. Mae'r cefn yn syth, dwi am wiro ymlaen. A wedyn mae'r ddwy fraich, os mae hyn yn bosib, yn mynd i weithio am i fyny. Felly ddwy fraich, ymestyn allan. Nwch chi sylwi bod yng nghefni, dwi jyst yn gwiro ymlaen chydig bach. A wedyn y ddwy yr un amser. Ac i fyny, rydych chi'n teimlo hyn jyst ar gefn y breichiau. Y triceps ydy'r cyhyra. Os di hyn ddim yn gyffyrddus, cofiwch, allwch chi weithio un fraich ar y tro cyn newid ochr. Chydig bach haws i gadw'r cydbwysedd, os liciwch chi. Ond nhw'n i gario ymlaen y ddwy ar yr un tro. Un bach eto am lwc. A ni, gweithio'r bol yma hefyd. Nesach, eista chydig bach yn ôl unwaith eto. Dwi am ymestyn un fraich i fyny. A wedyn gwiro i'r ochr. Nôl i'r canol. Fraich chwith i fyny. Gwiro i'r ochr. Da iawn chi. Felly, da ni'n ymestyn y fraich. Mor uchel a sy'n bosib. Gwiro i'r ochr. Teimlo'r stretch, reit lawr ochr y corff yn fyma. A nôl i'r canol. Da iawn chi, un bach eto bob ochr. Fyny â ni. Ag i'r ochr. Rhaid teimlo'r stretch yna. Dyn bach o yoga. A wedyn gorffan yma na. Reit, nesa. Da ni am weithio i fyny. A wedyn yn uwch unwaith eto. Felly da ni'n gweithio blaen y breichiau, y biceps, ar y ffordd i fyny. A wedyn da ni'n gweithio'r ysgwyddau. Nôl i lawr. Cerwch chi be bynnag gyflymder sy'n gyffyrddus. Na chi. Da ni'n gweithio'r breichiau yma'n galad heddiw. Da iawn. Cymwch eich amser os liciwch chi. Blaen y breichiau. A wedyn top yr ysgwyddau. Un bach eto. Ag i lawr. Da iawn chi. Ysgwydd popeth allan yma na. Mae'r ysgwydd yma yn teimlo'r sesiwn. Ag i orffan. Da ni'n cario ymlaen efo'r breichiau. Da ni yn gweithio nhw'n galed heddiw. Da ni am weithio ymlaen y ddwy fraich. Bron fel tas ni'n nofio yn y pwll. Ymestyn y chwith. A wedyn y dde. Mae cadw rheolaeth ar bob symudiad mor bwysig. Cadw gymaint o densiwn yn y stumog. Y cydbwysedd yn teimlo'n gret. Bron yna rhyw 5 eiliad eto. 3, 2, ag 1. Da iawn chi bawb. Wedi gweithio y breichiau, y stumog ma'n galad dros ben heddiw. Heiddi, seibiant bach rwan. Da iawn chi bawb.